kunzima umatyeke ya yonke indawo Siya. Ay, ay, kodwa siya.
nomkhonzi omnye apho zonke izizwe zikaYehova zinyuka ziye khona. Guqukani ngokuba ubukumkani bamazulu sebufuphi. Masindulule le nkonzo emalanga njengokuvuma kunye umbongo 116. Phakamisa iingcinga zethu umoya oyingcwele, sikhumbule izenzo zakho sizishumayele. Le yamini wehla ngayo mayiphindwe kuthi uze lowo mlilo wakho uwe apha kuthi. Chukumisa iilwimi zethu sikushumayele, shisa neentliziyo zethu sizithandazele. Fezwa kwamadinga sakulinda apha, ihlambo yakho ingcwele usebenze apha. Yizuxela isaqhwithi uzalisinda awo, size sive amandla akho kwanokwenza kwakho. Sinqamele ukuhla kwakho moya oyingcwele. Yiva umthandazo wethu uze usihlele, enyuke nalo ke emhlabeni. Oh
oyingcwele. Amen. Thixo namandla, sewenkosi yethu enguYesu Kristu, usemveni kwemini, umthetheleli wamazulu, sihlangene abankosi ngokwedinga. Thixo namandla, ebekuthe ekuseni, Thixo namandla, sabulela ukuvuka. Ngathi ilizwi lakho Thixo wethu wandithanda, ubathandile kunye nabo. Sibulela ke Nkosi yami ukusigcina ebudeni bemini, wasilondoloza wena Nkosi, saqhuba imishini Thixo wezizweni inhlanga nezinto zonke. Kufikilela lona umzuzu mangangalanye ngeliso lenyama Thixo namandla, ebesibeka idinga Thixo namandla lokuvula kwengqungquthela Thixo ndini onenceba. Nasi isicaka sakho sindimisa phambi kwelibandla nesiyolungileyo, sisithi mandimeme ubukho bakho Thixo namandla, ukuze Nkosi yami xa iza kuqala mesiyolungileyo usondele ngeneno Thixo ndini onenceba, ukuze Nkosi yami thethelelwe amazulu lithe libandla xa livuma Thixo namandla, ube wena ulapha phakathi kwalo Thixo ndini onenceba. Sesithi isicaka sakho Thixo namandla, osibeke eqongeni Thixo ndini onenceba, umthetheleli wamazulu. Xa sizawuphakamisa ilizwi mesiyolungileyo, ube wena Nkosi yami Thixo namandla, ube ngumlilo phansi kwenyawo zakhe Thixo namandla amakhulu, umthetheleli wamazulu. Ukuze Nkosi lithi ilizwi Thixo namandla aza kulewisa mbonenkulu yasezulwini, liqale Thixo namandla emazantsi enhliziyo, umthetheleli wezulu. Ukuze Nkosi yami Thixo namandla kungafani nakunyaka ophelileyo Thixo ndini onenceba, ize sithi xa sithethe nesiyolungileyo sithi ngqungquthela egqithileyo Thixo namandla, le ibe nochatha ngaphezu kwayo, umthetheleli wamazulu. Nangumama umvangeli Thixo namandla nesiyolungileyo, ndimsondeza phambi kobuso bakho Thixo namandla amakhulu, apha emini Thixo namandla ebejikeleza phakathi kwabantu. Wathi Nkosi yami Thixo namandla, nezinto zonke nezinto azithethileyo Thixo ndini onenceba, umthetheleli wamazulu. Kwafumaniseka into kokuba Thixo namandla ebengafanelekanga into yoba uzithethile, kodwa ngoku Nkosi ndicela umtshintshe Thixo namandla, ngoba Nkosi yami Thixo namandla, umthetheleli wezulu, usondela ngoku phambi kwabantu Thixo namandla, esokuma njenge-ambasada Thixo ndini onenceba, emela amazulu Thixo namandla kule rhamente. Kamvumele moya ngcwele xa ndimsondeza kuwe Thixo ndini onenceba, ukwenzela into yokokuba mesiyolungileyo Thixo namandla achanane neentliziyo zabantu. Thixo nceda ke Nkosi, ngoba Nkosi yami Thixo namandla asinathemba limpi ngaphandle kwakho.
simema ukuthi ungene nongena kwethu vuma ke moya oyingcwele ukwehla ukuze sikuve ubukho bakho nethemba ke mesiyolungileyo ngoba Nkosi yami Thixo namandla azange wandidanisa. Yamema ke mesiyolungileyo ngena nongena kwethu ukuze sibuve ubukho bakho. Ndicela izinto ndisazi ngoba uzawundenzela ngayo Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Baba wethu osezulwini Ngokubekubulelwa apha ndizile into yoba kubulela umama owothusiweyo walibala ukuthi eNkosikuni ngobukho benu apha yet again ngokusuka ekuseni nalomsebenzi wonke usenziwa apha kuyabonakala uba sifike apha
sonke kwakhona. Kuyabonakala uba sisahamba sonke nangomso ngo-6 sizawube sonke. Siyabulela manje 201 kumandi ngenene ukuba lapho. Okwesibini kuba nkqonkqozi abamkelweyo nakulo nyaka upheleyo nakulowa inoba bawuqondile namhlanje umahluko phakathi komwisile nomtshetshi. Inkonzo yomtshetshi esakramente i-80% yayo elexesha ngumthendeleko. Iweti iba yi-20. Umthendeleko kubo nasesikolweni xa sifunda ngomthendeleko sikha kakhulu etshetshi. Ndiyabulela mhlaba ngokuphinda urevive mna kuqala okokuba ndingayi ndingxamile noba kutheni kufuneka into yoba ndingafiki nje ndithi asizitafile sithemba ubulilongisa bethu ndiyiqale ekuqaleni. Inkosi kakhulu ngalo myalezo. Yile nto ndafika ndanikwa umtshetshi apho uba makabe ngumhlobo wam. Into nayo uyandingqulisa yonke le inkosi mhlobo wam kakhulu. uThixo ndinike wena apha ndinyamezele mna, andingolapha ndinyamezele kakhulu. Okokugqibela utata uNtshanyana, utata omkhulu, usiyalile emini naye sibhalele esithi unqwenelela into yoba makaqhube kakuhle apha, ayazi uba kukokwabo apha. Wathi ke masimxhase, yile nto senze njalo ukuzawutsho ngoku. Esithi ke kuni uyalicela uxolo akazuba nathi namhlanje, wathi mandincede lo myalezo ndiwukhuphe ndichaze apho uba kunamhlanje apha angazukwazi ukuba nathi ngenxa yengxaki yekhaya. Ibizezo zinto zintathu nje endinqwenela ukuzenza. Mthembu, enkosi futhi kakhulu, ndiyabulela. Ndiyakuzithi masicule nje ivesi ke ngoku sizosikelela samkele ufefe kwangexesha. Andiyeke endiwaphethe apha ngamavili emishini. Imishini yakho Nkosi Ingcwele ixhaswe yomelezo Thixo ongunaphakade ngala mavili. Ukuqala kwethu ekuseni apha sihlale ezinyaweni zakho imini yonke, sixhaswe Nkosi kulo msebenzi sesisivulo. Okwenene Nkosi ukuphuma siye outreach, siya Nkosi kubantu abangathathi ntweni, siya Nkosi kubantu abadala, siya Nkosi kubantu bonke abazinhlobo zonke, sixhaswe Nkosi ngala mavili. Imali le Nkosi Ingcwele isuka ezipokotweni zabantu, imali le yiyo le ejikelezayo lonke ilizwe. Siyakucela ke ngoku xa izakwenza umsebenzi wakho usihlambele yona. Siyakucela ke ngoku uyilolongise, uyilungiselela wena egameni loyise
egameni lonyana nasegameni lomoya oyingcwele kuze kuthi ekugqibeleni ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu uthando lwakho Thixo ubudlelane bomoya oyingcwele sibe nathi sonke ngoku kude kuyinkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen, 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 amen. Eloni sila
sesixhenxe. Sizawuqalela kumqolo weshumi. Siyotsho kumqolo weshumi elinesine. Page 291 kwiBhayibhile elapha phambi kwam. Phansi kwesitoko esithi uSamuel engumgwebi waseIsrayeli. Masihambe ke nabayifumeneyo. Kwathi xa uSamuel alinyusayo idini elinukayo, amaFilisti asonde esiza kulwa namaSirayeli. uYehova wadudumisa ngezwi elikhulu lomini kumaFilisti, wawadungadunga abulawa phambi kwamaSirayeli. Aphuma amadoda abaSirayeli eMizpa, awasukela amaFilisti, awabulala esaphansi kweBhethekare. uSamueli wathabatha ilitye walimisa phambi kweMizpa leShekeli. Wathi igama laloo ndawo yi-Ebenezere. Wathi kuthe kwalapha uYehova esinceda, athotywa ke amaSirayeli akabasaphinda eza emideni yakwaSirayeli. Sathasana isandla samaFilisti, sathasana isandla sikaYehova kunye namaFilisti. uYehova imihla yonke yabuyiselwa kumaSirayeli imizi leyo ebeyithimbile amaFilistiya kumaSirayeli. Ithabathela Ekron yeGati nemida yayo ayihlangula amaSirayeli esandleni samaFilisti. Lalola ke phakathi kwamaSirayeli nama-Amori. Leli lizwi likaThixo. Inkosi yoqobo, inkosi yosuku ehlala emazulwini ngamaxesha onke, mayikusikelele ilizwi lakho safundwe kule ndawo kwakukude kube naphakade. Amen. Siza kuma ke kulaa mqolo uthi Ebeneza, kude kwalapha uYehova uThixo esinceda. Mandithabathe lo mzuzu wokokubana basangene emnyango. Ndicela u-18, Thixo ilanga lethu uyakhanya phezu kwethu, enyuke nalo emhlabeni. Amen.
uNtshanyana, ndibulise umvangeli, ndibulise onoBhayibhile, ndibulise abashumayeli nekwaya, ndibulise amagosa esekethe nawamabandla, ndibulise umama wam umama uNtshanyana, ndibulise iivayisi zonke, ndibulise ipresident yentombi andiqinisekanga noba ikhona, ndibulise iGildas, one way is Gildas, one heart, ndibulise amantombazana, oomama, ndibulise iChristian Fellowship, ndibulise unobhala wedistrict, ndibulise uvice weregion, ndibulise iJunior Manyano, ndibulise iChristian Fellowship, ndibulise amalungu ecawa, ndibulise iindwendwe ezingaba zikhona ngaphakathi kwethu. Emva kwemini nje ndithi molweni ngegama elihle lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ebenezer, kude kwalapha uYehova esincede. Nanjengabantu abasenhlala ukususela ngoJanuwari 2024 kude kuzotsho ngoku kule nyanga yaseyeshumi sisenhlala. Kodwa eyona nto ibalulekileyo, iinyawo zethu azidumanga, iimpahla zethu azikrazukanga. Nanjengabantu abaphakathi kwezulu nomhlaba, abangaphantsi kwelanga, athi uDavide xa ethetha, ndihamba indlela ende yehlabathi, ngelo xesha uphethe iBeyton, uza kuyinika unyana wakhe uSolomon, athi
ududuzo lwakhe eBheneza kuthe kwalapha uYehova uThixo esinceda. Kuthiwa uYehova uThixo wathasana namaFilisti wabuyisela amaSirayeli emideni yawo nasemizini yawo eyayithinjiwe ngamaSirayeli. Akhona ibuhlungu njengokuthinjwa uthokelwe phansi isidima sakho uhuqelwe edakeni. Akhona ibuhlungu njengokubana uthathelwe i-identity yakho. Kuthiwa laxola kwaSirayeli yaphela ingxolo nengxoxo eBheneza kuthe kwalapha uYehova uThixo esinceda. Uthi lo mbhali wencwadi engcwele kaThixo yekaSamuel uthi alikho iliwa elinje koYehova, ngoba kaloku iliwa yindawo yokubambelela. Xa usezingxakini yindawo yokulilela, yingozi. Athi xa esithi alikho iliwa kuthetha umuntu othembele ngoYehova. Uthi ngumphembe wokuphephela, uthi lidwala lamadwala ngokothembele kuYehova akasayibuze adaniswe ngonaphakade. Athi abo bakholosa ngoYehova banjengentaba iZiyoni. Athi iJerusalem imi ngonaphakade ayishukumi. Athi abo bathembele ngoYehova bayakunyuka ngamaphiko, bayagijima bangadinwa njengokhozi, ngoba bona bethembele kuYehova. Uthemba uYehova nokuphepha ngaye kuko okulungileyo. eBheneza kuthe kwalapha uYehova uThixo. Uthi lo mbhali walencwadi kaSamuel uthi ngomso ukuphuma kwelanga nizawukhululwa. Nokubana namhlanje lingatshoni ilanga, nokubana namhlanje lingaqini ilanga, nokubana ngasebusuku obungenanyanga, kodwa ngomso ukufudumala kwelanga nizawukhululwa. Athi umbhali wencwadi kaRuthe ukhona umkhululi osondeleyo eBheneza kuthe kwalapha uYehova uThixo esinceda. Uthi lo mbhali ngamaSirayeli namaFilisti. AmaFilisti zingxaki esidibana nazo, zinjaba, zimbandezelo, zinkathazo. AmaSirayeli sithi njengokubana sikule ndawo sileli bandla namhlanje. Ndikhumbula uSamsoni owayenamandla, wayewamandla wawabulala amaFilisti. Kodwa kwavela icebo ngoDilayila, ngoba niqinisekile nani njengokubana nilapha bakhona oDilayila nanifudula ninamandla. Umane usiza besitulweni uthi ndicela ukuthatha amandla, ngoba amandla athathiwe nguDilayila. Wawafumana amandla okokubana asezinweleni, amandla kaSamson. uSamson wazibona echekwe inhloko, wazibona enenqayi, enenhloko engathi igunuzwe zimpuphu. Benjenjalo na uthathiwe amandla akho, athi lo mquli wasekhaya ngathi qayithe inyokololo. uSamsoni ephelelwe ngamandla athi izikhoba zami ziwile, zithathiwe nguSathane. Athi ndiludwayi olungento, Nkosi Yesu ndiphuthume. eBheneza kuthe kwalapha uYehova uThixo esinceda. Wehla uYehova ngencwadi ye-Exodus isahluko sesesithathu. Ndimva kakuhle xa esithi ndihlile. Uyehla uThixo, uyehla ngenyawo uThixo. Unawamaxesha wokokubana angalibazisi umboni into yokokubana
uThixo uthetha noMoses okokubana makahambe ayokhulula abantu bakhe. Athi xa edibana noMoses afike enxiba imbadada ngoba imbadada ziyinkathazo. Kusenokwenzeka into yokokubana unemeko nje kungenxa yembadada ngoba imbadada azikwazi ukungena ebungweneni bukaThixo. Ebeneza kuthe kwalapha uYehova uThixo esinceda wanika uMoses intonga wathi yalathi indlela ukhokhela abantu bam amaSirayeli. Wakhomba uMoses ngentonga kulwandle olubomvu, ulwandle oluchichigazi. Mhlawumbi nawe inhliziyo yakho ichichigazi, mhlawumbi nawe inhliziyo yakho ikrazukile. Athi lo mquli wasekhaya wakrazula ngenxa yakho. Liwala phakathi kuze ndizifihle kuwe nxeba likaYesu. Ebeneza kuthe kwalapha uYehova uThixo esinceda. Masihambeni rhabeteni phele kaThixo sibheke eJordani ngoba wonke umuntu kule ndawo unedodana yakhe. Ngathi ndiyambona uYosefu xa wayesiza eJordani esiya kubakhulu bakhe ngothando, ebakhumbula, ebalangazelela. Bathi bona nanku yalamphuphi. Mhlawumbi nawe ubizwa ngamagama ongawaziyo, ubizwa ngamagama ongawathandiyo. Uthi xa usiza kuthiwe nako so and so. Kwenzeka loo nto ke kuYosefu. Ndinomfanekiso ngqondweni xa bemkhulula impahla zakhe, bemthatha bemfaka emhadini, bezifaka impahla zakhe egazini, bayithatha ingubo yakhe bayisa kuyise. Bathi kuyise khawufanise okokubana siyongubo yonana wakho lena kusini na. Kuthiwa lagcwala ixhego lanxiba ezirhwexayo lincama uba unyana walo utyiwe ngamarhamu. Ebeneza kuthe kwalapha uYehova uThixo esinceda. Kusenokwenzeka nawe uba yenzeka le nto yokokubana uthi uhlele uthi gqi impahla yomntana wakho, yomntu wakho osondeleyo ilijaja ligazi. Kuthe khawukufanise okokubana zimpahla zikabantu ezi. Uthi usawuzijonga ungabi nako nokuzinceda ngoba kaloku uyazibona okokubana zimpahla zomntana wakho. Yiyo loo nto eli xhego silibona ligcwala. Yiyo loo nto sibona lo mzali elila angabi nawuthuthuzeleka ngoba kaloku ubilithemba lakhe kuthiwa ngumphuphi kungenxa yomona. Ebeneza kude kwalapha uYehova uThixo esinceda. Nokubana ungazali ingqina lelakho, nokubana ungazala igeza lelakho, nokubana ungazala isidalo sesakho, noba ungazala ibanjwa lelakho. Wayeka amazinyo ahleke. Eyona nto mawuyenze wena thandaza kuThixo lo ubizwa nazinzulu ngenqanqasi zazo. Ebeneza kuthe kwalapha uYehova uThixo esinceda. Kwathi kanti yi-investment lekaYosefu ngoba ezinye izinto ziyenzeka kuwe zibuhlungu kanti uThixo uyainvesta. Wena cha awuyazi loo nto, awuyiqondi loo nto. Yiva xa abakhulu bakhe besiza kuye kuyindlala elizweni lakowabo. Uyababona yena, uyabazi yena, abamazi bona bamlibele. Njengala ndlela bathi xa esiza bathi nankuya lamthu
uthixo esinceda. uStefane bamtshaphaza amehlo bamshiya besithi bamgqibile akaboni, bambi babesithi yimfama, bambi babesithi yinyoli, ngoba xa uneziphako zomzimba ubizwa ngamagama abuhlungu. Into endiyithandayo kuye ndimva xa esithi ndibona amazulu evulekile, ngoba kaloku yena akazibonanga izinto zasemhlabeni ngeliso lenyama, kodwa ukwazile ukuzibona izinto zasemazulwini ngeliso likamoya. Bekhona abantu abaziwayo, abanamehlo apheleleyo, abanezidima, abaxabisekileyo, kodwa bakwazanga ukulibona izulu elivulekileyo. Ebeneza kude kwalapha uYehova uthixo, yiva ilizwi lodandulukayo entlanga kumathafa asebhadabha, xa kusithiwa nantso imvana ethwala isuse isono selizwe. Yiva ilizwi lodandulukayo entlanga xa lisithi, lo unyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye, mveli. Ebeneza kude kwalapha uYehova esinceda. uYesu lo sithetha ngayo, umaxhoba ayakhawuleza, yimvana yeKhalvari. Kaloku sisindiswe ngokubabalwa, sahlawulelwa ngoba igazi likaYesu laphalala ukuze mna nawe sisindiswe. Athi uJohn Wesley xa ethetha ngolusindiso lukaYesu Kristu, athi abantu before all zakhe bayaludinga usindiso, bamele kube bazi, bamele baba banako ukuba basindiswe, bangasindiswa ngokugqibeleleyo. Unazo zonke ipolisi zalapha emhlabeni, kodwa namhlanje ndithengisa ngepolisi eyodwa ekaYesu Kristu. Awukho late, nanamhlanje ungasondela. Nantsi intendelezo kwimbandezelo zeli lizwe, kwiingxaki zeli lizwe. Uthi ndiyamamkela uYesu Kristu njengenkosi nomsindisi wam, ngoba nebhada emnqamlezweni alizange lisale ngaphandle. Lathi kuYesu, Nkosi usube nam, Nkosi usube nam, Nkosi usube nam. Nanamhlanje ungancedakala ngoba nelabhada lancedakala ngoYesu wamadinga, owaza kusikhulula kweli lizwe sisengxakini. Ebeneza kude kwalapha uYehova uthixo esinceda. Eli lilizwi likaThixo, inkosi yoxolo, inkosi yosuko, ehlala emazulwini ngamaxesha onke, kwakunye nengelosi mayisikelele ukushunyayela kwelizwi layo. Imithandazo ethe yawa kule ndawo, ingoma ezithe zawa kule ndawo, ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Ndicele umama uNtshanya asikhokhele ngomthandazo. Ikulo 245, ikhokhele koYehova ngumama.
mzali wethu belule sabatha wena ungabonwa ngeliso lenyama ubonwa ngeliso lomphefumulo kuphela ngulowo othe wayenza imisebenzi yakho. Silapha Thixo, silapho ngawo lo mzuzu akhona mnye obesazi nasekuqalekeni kwalonyaka akho beyazi ba uzabe phina ngeli xesha. Kwathi kwawena nguThixo nencebe engazange iphele. Sazibona nathi sizofika kule nyanga kaOctober. Thixo thulungileyo, sibulela ukuva ilizwi lamazwi akho kude kwalapha nangoku. Thixo nam ndiyangqina kude kwalapha unathi. Tshilo umshumayeli umvangeli xa beshumayela wazibeka zonke izigaba izinto esigqithe kuzo nesisacangcatha kuzo. Kodwa wena Thixo kanguvume ngathi, ukhungile ngathi, sihamba nazo, zikhona zininzi, sihamba nazo kodwa usasiphila amandla ba sikwazi ba sizithwale. Ba wena sithwaliswe nguwe kuqala kude kwalapha Thixo kwiziphithiphithi ezenzekayo ezantsi emhlabeni. Masivume nam manditsho ndithi kubi akukuhlanga, kodwa wena Thixo awusilahlanga noxa kunjalo. Xa sibheka sijonga, woyika nokujonga ngoku nobukela ne-TV, woyika ukufunda iphepha, woyika ifowuni ithi yawukhala uyabaleka uyancancazela, kuqala uvalo kuqala noloyiko, akukeva uba yintoni izawuthethwa. Akukho nto intle noba uhamba esitratweni uyoyika. Wakuva into encinci egungquzayo eyadini yakho okanye apha endlini uyaqhuma umbilini, siyoyika. Kodwa uthi umntu wakho namhlanje kude kwalapha uhamba nathi. Sibulela ukuvuka kwethu uba usimane Thixo usipha nezi nkonzo, siyazibulela bonanje, siyayibulela le veki. Bakhona babenqwena ukuza apha kodwa bakange babe nalo elo thuba, wasinika thina amandla nempilo. Ayikho kwethu ukuvuka xa sibe lapha namhlanje. Kuwe wena Thixo usenzele inceba yakho. Abanye inkosi balele ezibhedlele besinabo kule nkonzo kwiminyaka edlulileyo, kodwa bakwazanga ulenze eli xesha, abalenzanga ithuba. Abanye Thixo sibabekile kwindawo zabo zokugqibela, sibakhapha imihla ngemihla, abalenzanga ixesha. Bebecinga nabo bebeqwandisile bathi ngo-October, November, December ndiza kwenza u-ABC, kodwa kuthe besacinga wavutha umlilo. Singemka kuwe siye kubani Thixo onosinceda. Akekho omnye uThixo odlule wena. Nakwezi zinto sesiziqwandisile kuba iiprogram zethu zigcwele, sinezinto esizicwandisileyo, uzawusikhapha. Utshilo mosumama xa eshumayela umvangeli, awuzosiyekela. Nale Christmas sesiqwandisa uba sakwenza u-ABC, siza kuyifumana. Soze usiphoxe mos wena Thixo, nguThixo njalo. Abantu abayicelayo into uza kubanika, nabantwana bezikolo nezi ziphithiphithi zenzekayo, nabantwana bezikolo ababhala imatric nabo bathe akwakwazeki uba babhale ngenxa yemeko yemvula. Nabanye izikolo ke kwatshiswa nezikolo bazawuphumelela. Siyathandaza sebathandazela abantwana bethu. Ngale mimoya engendawo, imimoya emdaka engene ezikolweni ithimba abantwana bethu. Siyathandaza Thixo, siyathandaza. Asiyekanga siyaguqa ngamadolo ekuseni nasemini, noba ungasibona sihleki ngathi kumnandi, kodwa wona Thixo siyathandaza. Sikelela Nkosi nezinkonzo eziseza ukuqhubekeka nezinye izinto ezikwiprogram yale mission week. Nkosi ethu elungileyo, kude kofika icawa Nkosi ethu elungileyo, sisenze zonke izinto. Sicela ubukho bakho kuzo njengoba bukhona kule veki yonke. Uthe awuthetha umfundisi obelindwendwe apha eceliwe, wathi kwezinye indawo
akukho njena akho bantu. Ndathi kutata ke sihambe endleleni ndathi hey Nkosi yami bayayithanda abantu baserheni bayamthanda uThixo. Siyambulela ngani kumxhasa inkonzo kuthi akuthembi into ethile ningene nize niphelele. Siyayibulela le sekethe kaSekethu 201 emvayo uThixo emthandayo uThixo. Kwezinye indawo befundisa bayema baplane kungabikho abantu kube empty ameyedwa epulpitini etingaza akho bantu singapheli imandla siyambule kude kwalapha uThixo sizobulela amandla usinike wona xa simane sisiza kwezinkonzo sibulela lamandla angaka osinike wona nabo baphele ngamandla Thixo nabo bavuseleleke sithembe wena masingathi sidanise ngoYesu Kristu umfeli nomvukeli wethu amen. Iculo 41 masibukele kuYesu ninikeze inkonzo kumagosa. Impilo somandla mfayeli mama uNtshanyana mama uNtshonykhulu noBhayibheli ndibuyise ngovice origin phakathi enqolweni mama uNondolo section ndibuyise ivice zonke ezikhoyo phakathi endlini zabaShumayeli ndibuyise ekhaya ndibuyise mama bonke otata bonke obhuti bonke nosisi bonke nabantwana abancane ngegama likaJesu amen. Ndimi apha ndizawukhawuleza kakhulu mama umvangeli sakhula emineni kude kwalapha uThixo ehamba nathi sincede angesiyazi sonke apha sikhona kule ndawo basabe silapha ngexesha uthethe kakhulu Participate, sivile sonke manje kule period time eshekeyo yokuqala sizocela indlela ngabe khona yini isiphazamisayo ukwenza ukuthi sizowabonga nyaka amadodana sithi ngomso ngomsonye kude kwalapha siqhubeka lathi so izikhawulezileyo umfundisi utata uNtshanyana asivalele ngofefe
Sizakuthabatha umbongo 284. Sobheka thina Thixo singabheki kuwe. Soncedwa ngubani nasi ngancedwanga nguwe. Wadala thina abantu wenza into zonke. Umise nenkululo sisimse sonke. Akho mpuhla kuwe, akho ngxaki kuwo. Unamandla onke. Unokwazi konke. Silondoloze bawonke lamandla akho. Sikhanyisele bawonke ngokwazi kwakho. Siphahle ngizibele koluhambo lwethu. Sisesendleleni ngokuswela kwethu sichase ekufeni. Singahlehli kuwe samkelwe ezulwini. Osimnikwe nguwe. Free.
siyaphinda semthandazini ukuba Thixo ubaxhasa abantwana besikolo beyunivesithi beekholeji bakusele kwingozi kwintlaba nezabala zomkhulu bapase Thixo sikelela ke Thixo nabani zonke izititshala ii-lecturers nee-rectors nee-professors zabo sikelela no-principal nabahloli Thixo nabani ube nabo sikelele zonke ii-directors zakwa-education kanti ugqibelele sikelele abazali who are cringing ngenxa yabantwana abafundayo luthi babalo lenkosi yethu Yesu Kristu uthando lukaThixo uyise kudlulana boyingcwele monwabisi bahlale kule kwayana ulakamandi kangaka hlale burhamente yonke ngokude bekunaphakade Amen, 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 amen.
ngale moto wanadala kale yamayinamandla ibani over tutuse nathanda mani wena unantsika umane tutuse ciao umama intombi zokuvuma ulutsha nami mandibulise ngegama lomfeni nomfukela wamaNgesu Kristu amen tata uKhakani sihamba sonke sasilapha ngethuka October uba ndikhumbula kakuhle DSR wesekete sikhumbule ke tata asizanga singamadodana sihamba sonke qhuba ke mamumva Enkosi kakhulu mandithabathe lo mzuzu okokubana sithabathe umbongo 195 Tata uKhakhana besilapha ngolwesithathu Yesu wenu umhlobo womphefumulo ndiza kuwe undincede uncede lenhliziyo themba limbi andinalo endingabamba lona nqaba yimbi andinayo endingangena kuyo ndizibika kuwe Nkosi ndiyinto engenamhlobo ndithembela kumsebenzi othando lwakho lodwa wedwa umthombo wabubomi apho bangahlamba khona abangaboni bonke hlamba lenhliziyo yam uyenze ngcwele yona ilungise icokise uyenze msulwa yona lizawuthi xa liphela eliculo ndimcele utata uGobingca asikhokhele ngomthandazo Yesu wena
ezintathu Thixo uyise Thixo ngunyani Thixo ngumoya ingcwele size apha mesolungileyo sizofoka makwelikhaya lakabawo mesolungileyo besikhonza naye mesolungileyo simazi siyapha naye endlini mesolungileyo nangu umama umvangeli mesolungileyo sithi bandimeme wena mesolungileyo kwelikhaya sizofuna lenkonzo mesolungileyo sihamba namadodana mesolungileyo kodwa sithi amadodana akahambi odwa ahamba nesekete mesolungileyo usibeke bucala mesolungileyo kwelithuba mesolungileyo uba thina ubuyazi iminyakho mesolungileyo into zakho saziwa nguwe wedwa Nkosi kuba ngalimini mesolungileyo indumiso zakho zizoba kwelikhaya mesolungileyo thatha indawo njengoThixo wenkosi xa izonyusela mesolungileyo umvangeli mesolungileyo sizakho kuwe mesolungileyo sisake Nkosi umbethu wensibelo yakho phezu kwelikhaya mesolungileyo uthi Nkosi lena mesolungileyo exhoseni mesolungileyo kodwa uncedakala benkosi ukuncedakala nabaphakathi mesolungileyo abantu abaphakathi enkosi lelithuba ngoba kuzozuza uba ukhakhana kodwa nathi sawuzuza mesolungileyo ilizwi lakho mesolungileyo elithuba ke mesolungileyo nazi into abantwana zakho bezibeke etafileni mesolungileyo besithi zizipho mesolungileyo betshila umfundisi enkonzweni mesolungileyo wathi bakuzifruits mesolungileyo nokutya xa kuzawubakho uthendeleko mesolungileyo elithuba mesolungileyo nakuba usikhakhana uzozuza elofefe mesolungileyo bengazazi uba namhlanje uzawuvuka naye abe ngomnye ozuzayo mesolungileyo uyihambile le ndlela imagada ahlaba mesolungileyo kodwa kwelithuba mesolungileyo akufike ethubeni lokuguga kwakhe mesolungileyo angakwazi uyonyathela enkonzweni nathi silapha zisinkonzo lenkosi funa ke Nkosi sikuthandaze singabanye ngabanye Nkosi sonke sibe umoyami sibe umxhelo omnyama Nkosi ngelithuba thatha indawo njengoThixo wenkosi wenza inkondiso yakho mesolungileyo ngoba wena Thixo kokho wena mesolungileyo ngapheka mesolungileyo ngelithuba kumzali yenza okusifaneleyo Nkosi kwelikhaya mesolungileyo ukufezekisa mesolungileyo lakho ngoku lokho phakathi amen awethu osezulwini Aliphathwe kokusikhokhela ngomthandazo sithi enkosi jwaha siyabulela
Sizawuthabatha iculo leshumi elinesine. Sithi Thixo akunqanqaleko. Lizawuthi xa liphele la culo ndimcele utata uMakile sonke sise izandla zethu asikelele le parcel. Thixo akulangale Izandla zethu. Egameni loyise lonyana nelomoya ingcwele malusolungileyo Thixo wethu akho nto thina sikwazi uyenza singayenzelwanga nguwe Solofefodumileyo. Silapha ke Solofefodumileyo kulendlu abantu bakho Thixo amawisi lamahle Thixo ezantsi emhlabeni asahambisa levangeli Thixo nalapha kuba ukhakhana Solofefodumileyo bekhonza nathi. Siyacinga Solofefodumileyo kuba sinombuzo wena Thixo wakho wawubuza pha kuMikha 3 ubuza umbuzo othi ebantwini bantu bam ndinenze ntoni ndinone ngantoni ngoba ngelo xesha Thixo wawukhalazela uba amasirayeli wanambulelo amasirayeli akhonza izithixo wawabuza umbuzo othi ndaninika nje oMoses noMiriam noAaron uba banikhokhele kutheni le nto ningenambulelo ndinenze ntoni amawisi lacinge loo nto uba ukhakhana athi masixa silapha phantsi kwelizwi likaThixo masithi siyabulela sibulela ngemisebenzi yakho yenzileyo ngoba kaloku uThixo usinike wena njengoMoses njengoAaron njengoMiriam uba nawe mawube negalelo uhambise levangeli yayixeliwe kaloku uThixo levangeli kwizibhalo zakho ezingcwele abaprofeti oHezekile babetshilo Thixo bathi imilambo iphuma apha etempileni into leyo ethetha into yobana izawuhamba levangeli sithi kule ngwevu Thixo ke kulenza kwemina namhlanje kule mina namhlanje akusasa isahamba bawukhakhana levangeli iva kamnandi aluwanga phantsi imisebenzi yakho yenzileyo ngoba unegalelo nawe kwaba bantu Nkosi ke Thixo sicela usikelele uthamsanqelise Nkosi yam kungathi kwawuthetha mna kuba lo ngoba kaloku thina Thixo sinesono yaye loo nto ingumntu Thixo ngalo lonke ixesha iyona ngexesha isazi uba sisono esi wasoloko umntu kukho into ethi makone kodwa isono uyasazi kodwa thina amawisile sikholelwa kwinto yobana masikuquqele Thixo sicele uxolelo lwezono sithi sawuthetha ngegama lakho kusikelele kokuphela konke okusicela egameni lakho Yesu Kristu inkosi yethu amen.